Añárar koumor hálot hondilla. E suallan zodi añára eggúa ekka ekka mati fare de Ruáingar gura fuattú zodi fusár loidde óile, íba hoibó de añárar koumor hálot kúb beci nazuk, beci bedorbillar, beci besáhara, kul kinara sára doriyar mazé añára báci rahóm. Añárar mesal ó manúiccúar dóil, zibá but dhufi óri ságoror mazé, doriyar mazé lorhorar. Eggúa manúic zibár but dhufi giyói ar honó kul kinara tuwai nofar. Manúic íbar hálot hondilla. Íbar hálot óilde, fottí eggúa minit, sekend íbaye kúb beci dhorot, hóufot, Allare dhaki dhaki óri tákibo de endilla gúthe. Íbaye hoibó de, "Ó Allah, tuñí ekká añáre kul dórai do, tuñí ekká añáre basó." En hoiyóre hár thaimor mazé Allare dhakibo. Añára yó endilla eggúa fanit lorhorar de maincór dóil ehón Ruáinga koum íba. Zibá honó kul kinara nái, zibá kúb beci kul sára beman ságoror mazé bácer de eggúa koum. Koum íbar hálot ehón óna accíl de hár thaimot, fottí eggúa sekendot Allare dhaka, Allattú, Allar lói taalluk beci gañça gorá, yá baade Allar naformani nogorá, endilla gorí koum íbar zindigi óon sa. Kintu afsúsor sáñte hoó foredde, añára endilla eggúa besáhara, kul kinara sára doriyat báca eggúa koum ói baade yó añára beca beci naformanit, mane zaheri bahiri gunár mazé mubtala, ar ziníc híinore añára hálal goríbolla, híinore normalaiz goríbolla, maincór góre góre foóñsai dibolla buli mehénnot gorí. Ér bútore beggúnottú aró beca beci ziyán ehónot sukót lager yían óilde gan bazana ba tarana ba ceer hoilé hoó, zeçé háram relationship ore promote goré, zeçé maiyafuaindór nam dóri óri aiya gúiya hotá hoó zar, zeçé ekzonor háram relationship, mane háram taallukor hotá hoó hoiyóre ceer gar, tarana gar, gan gar, ei somosto ziín gan bazana asé yá ziníc iín naformani Allar lói óri, zaheri baheri hoó de somazor mazé. Toi añárar dóilla eggúa koum, eggúa kul kinara sára besáhara koum lói óri ziníc yían pura namana, pura nosaze ziníc yían. Toi ar kiyólla nosaze de? Añárar juan ókkol, añárar koumor hár eggúa fordottu e thaimor mazé keéne añára nizor dinnánore hefazot gorí, imanor uore táki faijjum, ar keéne añára nizor háraiya woton Arkanore keéne fírai faijjum, mane añárar háraiya izzotore keéne louthai aní faijjum, ziníc iín lói óri fottí eggúa fordottu báfa tákon sa, farok nafarok sinta gán tákon sa. En thaimor mazé zodi añára endilla ene hóraf gan lói óri, ziínor mazé bála hotá nái, mane ziínor mazé cúdu añí ettóta bade aiccúm, ettóta bade toré en goijjum, en goijjum, endilla hóraf bura gan ziín asé, iíne añárar juan ókkolor e fikir, ekká fikri jozba ziyán asé, yíanore mari féle. Yíanore mari féle, fuainore hóssa, mane aiyaci, kúci aci, yá bade entertainmentor mazé dhufai féle. Baade dhufai dhufai to dhuf mare, fuain íbattú endilla honó, mane dhoóñr honó fikir ar foida óibar no táke. Edilla mikká mari féle, monore sáf gorí mari féle. Toi yíanolla ziníc iínore córiyote beca beci ruicce, córiyote beca beci iínore ignore goijje, beca beci iínottú dure tákibolla hoiye, iínore fahca hoó, iínore burai buli hoó. Toi iínottú kiyólla dure tákito hoiye de? Ziníc iíne maincóre bála ham goitto no de, baade zaiyóre maincór tuáñrare maincór hañsé hóraf gorí féle, maincór ekkán iman ziyán asé yíanore dinottú din komzur gorí féle, maincór córom háyare tuli féle. Allah taala Kuran Majidor mazé formadde, "إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة." Zará mumin ókkolor mazé, zará musolmanor bútore illa fahéca, burai, iínore foila, ítaralla hoóde duniyat ahérator mazé hótornak azab asé hoiyé. Te tuñí uggúa gan banaiyó, tuñí uggúa kowali banaiyó, ziyánor mazé maiyafuaindór nam dóro tuñí, mane ítara abiyata somporkor, abiyata taallukor hotá hoór, mane iín fúner ar zone, fúnire tíye hodún báfa sinta báfana gorér, mane ziníc iín, ki hoóde, beggún fahcar bútore forer, fahcar bútore forer dóile tuñí musolmanor somazot, añára Rohingya musolmanor somazor mazé fahca yián gola dibolla tuñí soór diya. Sailé tuáñlla azab alim entezar gorér tuáñlla. Toh añára zodi añárar dinore, añárar imanore estekamot, imanor mazé añára otol tákibolla, baade añárar báiyaindóre ekkán fikri, ene fikirore ziyata rakíbolla, mon mezajore mari no félaibolla saidde óile, E fahca iínottú añáráttu dure táka foribó hámaka. Gan bazana iín zará gorér, ítararé ze durottú fare durottú añáráttu buzáiyoré ziníc iínottú théa gorábolla kucíc gorá foribó. Nizeyó ziníc iínottú basibólla, nizor bái baradaroré basaibólla kucíc gorá foribó. Ziníc iíne añárar somazor mazé fahcar anér, añárar juan fuaindór mon mezazoré mari féler. Uggúa koum zibá doriyat bácer, uggúa koum zibáttu honó kul kinara nái, uggúa koum zibá nizor woton háraiyóre bicí durgoitta zindigi, faáror mazé zindigi gorér, faár báñgi morer, hálot dhufi morer, héndilla uggúa koumottú hár thaimot Allaré dóri tákon sa, ar Allar loi taallukoré becá becí hañsé gorón sa, baade zaiyóre Allar loi naformani nogoron sa, héndilla buraittú, zaheri baheri burai iínottú dure tákon sa. Allah taala añára Ruáingga koumor hár uggúa fordoré, hár uggúa mane manúicoré ziníc iínottú basi tákibolla toufik douk. Zeto óto becá becí bála ham goríbolla, bálair hamor torof dawot dibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.